Una infancia feliz comienza con una mente sana. ¿Sabes cómo puede ayudarte la psicología a mejorar el bienestar emocional de tus hijos? Los profesionales en materia, valoramos, realizamos un diagnóstico, se interviene con el pequeño y con los papás y en caso de ser necesario se imparte la psicoterapia infantil. Como el pequeño Richard que hoy se va de alta terapéutica, porque colaboró en cada sesión y en cada tarea asignada. Felicidades Richard, que todas tus metas se cumplan y que tu vida esté llena de bienestar emocional.